¿Conocías a este animal? Los pulpos de anillos azules son un conjunto de especies de pequeños pulpos que viven en el Océano Pacífico desde Japón hasta Australia. A pesar de su pequeño tamaño, son de los animales más venenosos que existen. Son reconocidos por sus anillos característicos de color azul y negro, aparte de esto también por su piel amarillenta. Llegan a medir hasta 20 centímetros con los tentáculos abiertos y pesar 38 gramos. Se alimentan de pequeños cangrejos, cangrejos ermitaños, peces débiles y langostinos. Este pulpo contiene un veneno del que no hay antídoto, con una potente neurotoxina que con un solo miligramo es capaz de matar a un ser humano. Presiona debajo de suscribirse para ver el video completo.